Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗрке тума пулӑшакансем Раҫҫей Следстви комитетне йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Мӗнпур ваканси пӗр ҫӗрте. Земство учителӗ программӑна хутшӑнас текенсем ятарлӑ сайтпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Улталанни, эрех-сӑрапа айкашни тата укҫа ҫитменни. Чӑваш Енре мӑшӑрсем мӗн сӑлтавпа ытларах уйрӑлнине тӗпченӗ. Унӑн урокӗсене ачасем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулти учитель тӑван чӗлхе вӗрентекенсен Раҫҫейри конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакан 18 пине яхӑн ҫын коронавирус инфекцийӗпе аптранӑ. Чире парӑнтарнисен шучӗ 16 пинрен иртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ те ӳссех пырать. Кашни кун тенӗ пекех коронавируса пула вунӑ е ытларах ҫыннӑн чӗри тапма пӑрахать. Усал чир сарӑлассипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва правительство ҫуртӗнче оперативлӑ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ больницӑра 2000 ытла ҫын сипленет. 560 яхӑн пациент хӑйне йывӑр туять. 46-шӗ ӳпкене уҫӑлтармалли аппарат пулӑшнипе сывлать. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче чирлекенсен шучӗ чакнӑ. Анчах иртнӗ кунсенче каллех ӳсме пуҫланӑ. Яланхи пекех вирус Шупашкарта нумай ҫынна ерет. Ҫӗмӗрле хулинче Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Шупашкар районӗсенче те ковид-19-па аптракансем йышланнӑ. Ахӑртнех Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене килте ирттерес тесе ҫынсем больницӑна кайма васкаман. Хӑвӑра япӑх туйсанах тухтӑр патне ҫитмелле е ӑна киле чӗнсе илмелле. Хӑвӑр тӗллӗн сипленме юрамасть, ҫапла чӗнсе каларӗ халӑха республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чир вӑй илсен ҫынна ура ҫине тӑратма йывӑр пулӗ. Тухтӑрсенчен мӗн чухлӗ маларах пулӑшу ыйтан, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах. Ҫавӑн пекех регион ертӳҫи республикӑра коронавируса хирӗҫ кӗрешекен амбулатори центрӗсем ӗҫленине аса илтерчӗ. Килте сипленекенсене эмелпе тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Канашлура спорт ӑмӑртӑвӗсене ирттернӗ чухнехи йӗркесене ҫемҫетес пирки те сӑмах пычӗ. Роспотребнадзор ирӗк панипе малашне тӗрлӗ тупӑшу турнирсене куракансене те кӗртӗҫ. Паллах, санитарипе гигиена йӗркисене пӑхӑнмалла пулӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырсан аслӑ шкул студенчӗсем аудиторисене нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен таврӑнма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, инҫет мелӗпе вӗсем пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнчен вӗренеҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем те халӑха йышӑнма пуҫлӗҫ. Кӑшарнире шыва кӗрес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ канашлура. Республикӑра пурӗ 50 вырӑн йӗркелеме палӑртнӑ. Халӑх хушшинче маска тӑхӑнмаллине, дистанцие пӑхӑнмаллине манас ҫук. Кӑҫал кӑшарнире пӗлтӗрхи пек бассейнра шыва кӗме чарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра ковидран хӳтӗлемелли прививка ытларах та ытларах ҫынна тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ вакцинӑна Чӑваш Ене иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче кӳрсе килнӗ. Чи малтан эмелпе тухтӑрсене, вӗрентекенсене тата социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансене тивӗҫтернӗ. Иммунитет ҫирӗп пултӑр тесе прививка икӗ тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Эмел хыҫҫӑн пациентсен пӗр вӑхӑт температура хӑпарма вӗсем хӑйсене япӑхрах туйма пултараҫҫӗ. Анчах та ҫакӑншӑн шикленмелле мар теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫапла организм вируса хирӗҫ кӗрешме вӗренет. Халиччен вакцина тивӗҫнисем хӑйсене лайӑхах туяҫҫӗ. Кӑҫалтан прививка тӑвакансен ҫулне ӳстернӗ, малашне 60 ҫултан аслӑраххисем те вирусран хӳтӗленме пултараҫҫӗ. Чӑн та унччен тухтӑрпа канашламалла, чи пӗлтерӗшли шала кайнӑ чирсем пулмалла мар. Прививкӑна поликлиникӑна шӑнкӑравласа терапевт патӗнче тата патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ ҫырӑнма пулать. Кашни пациента вакцина тивӗҫнине ҫирӗплетекен сертификат параҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш больницӑн тӗп тухтӑрӗ Татьяна Спиридонова пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта 150 ытла ҫын хӳтӗленес кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пекех пысӑк предприятисемпе учрежденисенчен заявкӑсем пур. Республикӑна ҫитекен вакцинӑна ҫийӗнчех медицина учрежденийӗсене ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн пособи ҫӗнӗлле илме пуҫлӗҫ. Ҫӗршывра пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи ӳснине пула тӳлев 5000 тенкӗрен ытларах пулать. Йӗрке тӑрӑх ку пособи чи пӗчӗк укҫа виҫин ҫуррипе танлашать, анчах та хӑш-пӗр ҫемьешӗн вӑл улшӑнать. Енчен те пособипе пӗрле шутласан та кашни ҫын пуҫне тухакан тупӑш пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен сахалрах пулсан тӳлев 25% ӳсет. Ҫакӑн хыҫҫӑн та ҫемье укҫа-тенкӗ енчен йывӑр лару-тӑрура пулсан пособи пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫипе танлашать. Ҫапла майпа хӑш-пӗр ҫемье пӗр ачашӑн уйӑхсерен 10 000 тенкӗ ытла илме пултарӗ. Ҫакӑн валли хушма документсем пуҫтарма кирлӗ мар. Заявленисене кӑҫал ака уйӑхӗнче йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗлле укҫа-тенкӗне кӑрлач уйӑхӗнченех шута илсе тӳлӗҫ. Вулакан, куракан, итлекен патне чи малтан пӗлтерӗшлӗ те тӗрӗс информацие илсе ҫитерекенсен уявӗ. Республикӑри тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗсене паллӑ турӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чи маттуррисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Уяв Чӑваш патшалӑх университетӗнче культура керменӗнче иртрӗ. Уява пухӑннисене чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ кӑмӑлпа яваплӑ ӗҫшӗн тав туса саламларӗ. Хаклӑран та хаклӑ юлташсем, журналистикӑпа, пичетпе, информаципе хӑйсен пурнӑҫне ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем, паянхи уявсем ячӗпе сире чунтан-чӗререн саламласа пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу сунатӑп. Чӑваш журналистикинче кӑҫал сумлӑ юбилей сахал мар. Наци пичечӗн пирвайхи кӑларӑмӗ «Хыпар» хаҫат тухма пуҫланӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫавӑн пекех унӑн пысӑк йышӗнче «Тантӑш» ача-пӑча кӑларӑмӗпе «Тӑван Атӑл» журнал 90 ҫул тултарать. Комсомольски, Патӑрьел, Канаш, Куславкка, Вӑрмар, Пӑрачкав район хаҫачӗсен те кӑҫал ҫавра ҫул. Хресчен сасси 30, Вакыт хаҫат 25 тултарать. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак ҫул. Республикӑра телекурав 60-мӗш ҫул, радио хыпарлав 95-мӗш ҫул ӗҫлет. Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗ журналистикӑра нумай ҫул тӑрӑшакан, пултаруллӑ та хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ калем ӑстисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани директорӗн ҫумӗ Елена Егорова, Чӑваш радиора нумай ҫул тӑрӑшакан Маргарита Кабитова, Алексей Енейкин корреспондент Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗҫ. Владимир Синдеев телеоператора республикӑри цифра аталанӑвӗн министерствин хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Пичет кунӗ питӗ нумай наградӑсемпе савӑнтарчӗ ҫынсене. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑксем нумай савӑнтарчӗ мана. Пирӗн хамӑрӑн йышра та ҫамрӑксем питӗ пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемшӗн чун савӑнать ман. Вӗсем аслисем вӗрентсе каласа пынине шута илсе, лайӑх ҫавна вӗренсе пырса ҫав тери пултаруллӑ, талантлӑ ҫамрӑксем нумай тесе шутлап эп хамӑрӑн коллективра. Радиора та пур вӗсем, пирӗн телевиденире те чылай. Ҫавӑнпа та вӗсене малашне те пысӑк ӑнӑҫусем сунатӑп. Кирек мӗнле ӗҫ те чун-чӗререн юратса тусассӑн хӑйӗн ырӑ ҫимӗҫне паратех. Хыпарсем ҫыратпӑр-и, тӗрлӗрен кӑларӑм е фильмсем ӳкеретпӗр-и, яланах халӑх шухӑшне ӑнланса тӗрӗслӗх пирки ҫутатма тӑрӑшатпӑр. Хамӑн кулленхи пултарулӑх ӗҫӗнче те ҫак чӑнлӑха тытса пырас тетӗп. Мӗншӗн тесен чӑн сӑмах вӑл темле хытӑ чӗрене те ҫемҫетме пултарать. Ҫак Чӑваш автономийӗн ҫӗрҫуллӑх медалӗ вӑл, паллах, маншӑн питӗ пысӑк награда. Вӑл манӑн асатте-асаннесен паттӑрлӑхӗ, вӑл манӑн атте-аннен кун-ҫулӗ, вӑл манӑн ҫемье, ачасем. Ҫавӑнпа та ертӳҫӗсене мана ҫапла чыс тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уявра журналист премисен лауреачӗсене палӑртрӗҫ. Ҫемен Элкер премие 2020-мӗш ҫулшӑн Чӑваш патшалӑх Канашӗн республика хаҫачӗн корреспондентне Владислав Николаева пачӗҫ. Республикӑри журналистсен Николай Никольский ячӗллӗ премие Хыпар хаҫатӑн фотокорреспонденчӗ Сергей Журавлев тивӗҫрӗ. Леонид Ильин премине кӑҫал икӗ журналиста, Хыпар хаҫат корреспондентне Андрей Михайлова тата Канаш ен хаҫатра ӗҫлекен Артемий Мясникова пама йышӑннӑ. Хавхаланса ӗҫленӗ чухне награда пирки шутламастӑн. Пирӗн ӗҫе пысӑка хурса хаклани вара чуна ҫӗклет, хамӑр умма ҫӗнӗ тӗллевсем лартма хистет, теҫҫӗ лауреатсем. Республика хаҫатра вырӑсла тухса пычӗ, паллах, знаменитости с чувашскими корнями, чӑвашланды вӑл чӑваш юнӗллӗ паллӑ ҫынсем. Ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ ӑна темиҫе ҫул каяллах. Ҫулталӑкра темиҫе ҫынпа интервьюсем кӑларса пынӑ. Анчах пӗлтӗр Чӑнах та ытларах ӗҫлерӗм. Мӗншӗн тесессӗн пире хамӑрӑн пичет министерстви грант уйӑрса пачӗ. Ҫав грант пулӑшнипе эп тӗрлӗ хуласене ҫитсе килтӗм. Ӗпхӳ, Чӗмпӗр, Хусан нумай-нумай ҫынпа тӗл пултӑм. Сӑмахран, пирӗн паллӑ биатлонист Максим Чудов е Олимп чемпионӗ Виталий Константинов. Уява пуҫтарӑннисен кӑмӑлне савӑнӑҫлӑ концерт ҫӗклерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов, Игорь Ульянов. Журналистика аталанӑвӗнче пултаруллисене палӑртса хавхалантарнипе пӗрлех ҫамрӑк специалистсене хатӗрлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енпе республикӑра аван ӗҫлеҫҫӗ, уйрӑмах аслӑ шкулсен тӳпине палӑртмалла. Пулас калем ӑстисемпе иртекен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ мӗнле пурнӑҫланнипе тата вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе пире Раҫҫейри журналистсен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Валерий Комиссаров паллаштарчӗ. Район хаҫачӗсенче, республикӑра тухса пыракан хаҫат, телевиденире ҫамрӑксем пур-и-ха пирӗн? Вӗсем, паллах, пур. Вӗсем пирӗн журналистика факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн хӑйсене вырӑн тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак пысӑк журналистикӑра тепӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче. Ну, ман каласа хӑварас килет халӗ. Пирӗн патӑрта вӗреннӗ журналистсем Мускаври телевиденисенче тӗрлӗ-тӗрлӗ каналта, культура калӑпӑр, ытти каналсене пур каналта та тенӗ пекех пирӗн Чӑваш университетӗн журналист факультетӗнче вӗреннӗ студентсем ӗҫлеҫҫӗ, питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ пире, паллах, питӗ савӑнтарать. Валерий Комиссаровпа ҫырнӑ интервьюпа тӗплӗнрех хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн паллашма сӗнетпӗр. «Земство учителӗ» программа кӑҫал та вӑйра пулӗ. Аса илтеретӗп, ӑна ҫӗршывра пӗлтӗр хута янӑ. Ялсене е 50 000 ҫынтан сахалрах пурӑнакан хуласене ӗҫлеме каякан вӗрентекенсене 1 миллион тенкӗ укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 4 педагог ҫак тӳлеве илнӗ. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекен 2 учитель Муркаш районӗнче ӗҫе вырнаҫнӑ. Тепӗр иккӗшӗ Ҫӗмӗрле хулинчи шкулсенче ачасене пӗлӳ параҫҫӗ. Хӑш вӗренӳ учрежденинче мӗнле предметпа специалист кирлине федераци проекчӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ регионти вакансисене пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ. «Земство учителӗ» программӑна хутшӑнас текенсенчен заявкӑсене ака уйӑхӗн 15-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Унтан конкурс ирттерсе ҫӗнтерӳҫӗсене суйлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 1-мӗшчен учительсен шкулсемпе килӗшӳ тумалла пулӗ. Чӑваш Енри вӗренӳ министерстви ҫак программа педагогика университетне вӗренсе пӗтерекен ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах кӑсӑк пулассине палӑртать. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн вӗсен тӑван яла, района таврӑнма май пур. Ҫакӑншӑн укҫа та илееҫҫӗ. Ҫавна май шкул директорӗсене студентсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Проекта 55 ҫула ҫитеймен вӗрентекенсен хутшӑнма ирӗк пур. Миллион тенке тивӗҫсен 5 ҫултан кая мар шкулта тӑрӑшмалла пулӗ. Раҫҫейри Следстви комитетне йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑм общество пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Унта ӗҫлекенсем ҫынсемпе патшалӑх интересӗсене хӳтӗленӗ май уголовлӑ преступленисене те уҫса параҫҫӗ. Следстви комитечӗн республикӑри управленинче тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Уяв ведомствӑн конференц-залӗнче иртрӗ. 10 ҫул хушшинче Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисем 46 000 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 15 000 яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсен иккӗ виҫҫӗмӗш пайне суда янӑ. Ҫак тапхӑрта ҫынна вӗлернӗ тӗслӗхсем икӗ хут ҫурӑ чакнӑ. Йывӑр преступленисене пурне те тенӗ пекех уҫса панӑ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫулсенче саккуна пӑснӑ 400 ытла ӗҫ пуҫра айӑплисене тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 21 преступлени ҫынна вӗлернипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫ прависене хӳтӗлес тӗлӗшпе те следовательсем пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Сӑмахран, Вӑрмарти чӑх-чӗп фабрикинче тӑрӑшакан 7 ҫынна 2 уйӑх шалу тӳлемен. Фабрикӑра вӑй хуракансем умӗнче организаци пурӗ 160 000 тенкӗ парӑмра пулнӑ. Ҫавӑн пекех патшалӑха налук тӳлеменнисен тӗлӗшӗпе те следстви комитечӗ тӗрӗслев ирттерет. СУАР компанин ертӳҫи пулнӑ Владимир Ермолаев 100 ытла миллион тенкӗ хыснана куҫарман. Бизнесмен хӑйӗн айӑпне йышӑнман, укҫана саплаштарман. Ҫавна пула ун пурлӑхне арестленӗ. Ермолаева 3 ҫуллӑх колоние ӑсатнӑ. Тӗрӗслӗх шыракансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Малашне те тӑрӑшса, асӑрханса ӗҫлеме сунчӗ. Эсир кӑткӑс преступленисене уҫса паракансем, Раҫҫейре йӗрке тума пулӑшакансем, терӗ вӑл. Следстви комитечӗ должноҫпе усӑ курса саккуна пӑснӑ чиновниксене хирӗҫ те вирлӗ кӗрешет. Ҫакӑнта Федерацин хӑрушсӑрлӑх службипе, Шалти ӗҫсен министерствипе, айӑплава пурнӑҫлакан службӑпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ пухура нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех журналистсене наградӑсем пачӗҫ. Ведомство йӗркеленӗ пултарулӑх конкурсӗнче палӑрнисен йышӗнче пирӗн телерадиокомпанире ӗҫлекенсем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Чӑваш Ен мӑшӑрсем сахал уйрӑлакан регионсен йышӗнче. Ку кӑтартупа пирӗн республика Атӑл тӑрӑхӗнче 3-мӗш, ҫӗршывра 10-мӗш вырӑнта. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре 3484 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Ҫав вӑхӑтрах 3663 арканнӑ. Ку вӑл иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 5% сахалрах. Уйрӑлнӑ сӑлтавӗсене пӗлес тесе юстици ӗҫӗсен патшалӑх служби ЗАГСа пынисем хушшинче вӑрттӑн ыйтӑм ирттернӗ. Ҫапла мӑшӑрсемшӗн чи йывӑрри иккӗмӗш пилӗкҫуллӑх пулни паллӑ. Уйрӑлакан кашни виҫҫӗмӗш ҫемье пиллӗкрен пуҫласа 10 ҫул таран пурӑннӑ. 5 ҫултан сахалрах пӗрле пурӑннисем 29%. Мӑшӑрсен пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ вара 10 ҫул иртсен уйрӑлма йышӑннӑ. Кӗмӗл туй паллӑ тунисем те пӗр-пӗринчен сивӗнеҫҫӗ. Кун пеккисем 10%. Сӑлтавне илес пулсан пӗрремӗш вырӑнта мӑшӑрсен ултавлӑхӗ. 27% шӑпах ҫакӑншӑн малалла пӗрле пурӑнасшӑн мар. Эрех-сӑрапа тата наркотикпе иртӗхнине пула ҫемьесен 14% арканнӑ. Ҫавӑн пекех укҫа ҫитменни упӑшки е арӑмӗ республика тулашӗнче ӗҫленни, пурӑнмалли вырӑн ҫукки, ал хуни ачасем пулманни те чӑрмантарать. Темле пулсан та Чӑваш Енре ытти регионсемпе танлаштарсан уйрӑлакансен йышӗ сахалрах. Ҫакна йӑла-йӗркепе кӑна мар, ЗАГСенче психологсем ӗҫленипе те ӑнлантараҫҫӗ. Шупашкарти парксем хула ҫыннисемпе хӑнисен чи юратнӑ вырӑнӗсем пулса тӑнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенпе ҫывӑхрах паллаштарӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Приятели всегда помогут с выбором. Но только настоящие друзья доверяют и приходят на помощь без колебаний. Покупайте в рассрочку без участия банков и переплаты. Samsung Galaxy S20 Plus отдаем в рассрочку со скидкой. Корпорация «Центр». По-дружески. Только так. Компания «Теплэко» — единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет антейсервис.ру. Доставка по всей России. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари виҫӗ парк уяв кунӗсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли тӗп лапамсем пулса тӑнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кӑтартусене Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен ача-пӑча паркӗнче, Лакрей вӑрманӗнче тата Амазония этнокомплексра пӗтӗмлетнӗ. Шупашкар администрацийӗ уяв кунӗсенче вӑхӑта ҫемьепе хаваслӑ ирттерме тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Мӗнпур парка тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсемпе, ҫӗнӗ ҫул паллисемпе капӑрлатнӑ, апатлану вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех аттракционсем те ӗҫленӗ. Амазония этнокомплекс халӑхӑн чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшчен унта 160 пине яхӑн ҫын пулса курнӑ. Шӑпах кунта Чӑваш Енре чи пысӑк каток вырнаҫнӑ. Хӗлӗпех паркра йӗлтӗрпе тата конькипе ярӑнма май пулӗ. Лакрей вӑрманӗнче вара кӑмӑл тӑвакансем йытӑсем кӳлсе ярӑннӑ. Каникул вӑхӑтӗнче парка 4 000 ытла ҫын пынӑ. Инҫет мелӗпе иртекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнакансен йышӗ вара 3 хут ытларах пулнӑ. Сӑмахран, «Ҫурҫӗр юмахӗсем» проект уйрӑмах ҫынсен кӑмӑлне кайнӑ. Николаев ячӗпе хисепленекен ача-пӑча паркне те уяв кунӗсенче халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне кану вырӑнӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Кунта пысӑк Хӗл Мучи вырнаҫтарнӑ, капӑр чӑрӑш лартнӑ. Пӗтӗмпе паркра 15 000 ҫын пулса курнӑ, конькипе, чучупа, лашапа ярӑннӑ, зоокӗтесри чӗрчунсене пӑхнӑ. Фристайл енӗпе тупӑшакан Чӑваш Енри спортсменсемшӗн ҫулталӑк пуҫламӑшӗ хӗрӳ пулнӑ. Республикӑпа ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ ушкӑнӗсен лидерӗсем, Раҫҫей спорт мастерӗсем Лана Прусаковӑпа Дмитрий Мулендеев сумлӑ ӑмӑртусенче палӑрнӑ. Уйӑх пуҫламӑшӗнче вӗсем Австрире иртнӗ тӗнче кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрне хутшӑннӑ. Унта республикӑри Олимп резервӗн иккӗмӗш шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Ланӑпа Дмитрий пысӑк ҫитӗнӳ тӑвайман. Ҫапах та чикӗ леш енче ӑмӑртни ахаль пулман. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн Никита Васильевӑн вӗренекенӗсем Раҫҫей кубокӗнче палӑрнӑ ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулти Оксана Ильина вара тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри мастер-класӗн гран-прине тивӗҫнӗ. Конкурс хыҫҫӑн конкурсра ҫӗнтернисӗр пуҫне ачасене чӑваш чӗлхине пӗчӗклех юратма хӑнӑхтарнин вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Кун пирки пирӗн сюжетра. Музыка урокӗ те, ташӑ кружокӗ те мар. Ҫапла чӑваш чӗлхи урокӗсенче ачасем хамӑр ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ташшине вӗренеҫҫӗ. Шӑмшака хускатса канса илме те аван. Кӗҫӗн классене темӑпа кӑсӑклантарас, вӗсем ҫитес уроксене чӑтӑмсӑррӑн кӗтчӗр тесен ҫӗнӗ меслетсем шырамалла. Ачасене интереслентермесен, пӗр майлӑ кӑна ирттерсен вӗсен интересӗ пӗтет. Кашни урока мӗн те пулин интересли шутласа кӑларас килет. Ытларах уроксенче ытти халӑхсемпе танлаштарас килет. Хӑш-пӗр сӑмахсем кӳршӗ халӑхсенчен килнӗ вӗт-ха. Хамӑр эпир нумай-нумай сӑмах вырӑс чӗлхинчен илнӗ. Анчах та ҫав вӑхӑтрах вырӑс халӑхӗ те пирӗнтен илнӗ сӑмахсем пур. Тӗслӗхрен, вучах, очаг. Ку вырӑс сӑмахӗ мар иккен. Вырӑс халӑхӗ пирӗн чӗрӗк халӑхӗнчен илнӗ иккен. Ҫакӑн пек интереслӗ самантсем ачасене интереслентерсе яраҫҫӗ. Вӗсен ытти халӑхсемпе те паллашас кӑмӑл ҫуралать. Оксана Разиновнӑн вӗренекенӗсен тӑванӗсем тӗрлӗ халӑх ҫыннисем. Ҫавӑнпа вӗсен калаҫӑвне те пӗлес тесе килте пӗчӗк тӗпчевсем тума сӗнет. Хальхинче, сӑмахран, ачасем тӗрлӗ чӗлхепе сывлӑх сунма вӗренсе килнӗ. Эпӗ казах ачи, Клементинский. Эпӗ чӑваш ачи, Эчкун пулӗ. Кашни урока хаваслӑн чӑваш юррине юрласа пуҫласси ачасемшӗн хӑнӑхнӑ йӑла. Капла сӑмахсем те асра ҫӑмӑллӑн ҫырӑнса юлаҫҫӗ. Чӑвашла пӗлетӗн-и эсӗ калаҫма? Ашшӗ-амӑшӗн витӗмӗ те курӑмлӑ. Килте тӑван чӗлхепе калаҫни, ялти аслашшӗ-асламӑшпе чӑвашла хутшӑнни паха, тет Оксана Ильина. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӑл 25-мӗш ҫул тӑрӑшать. Ӗҫе ачасене юратсан кашни кун кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ иртнине калать. Тӗрлӗ йышши конкурс вара малалла аталанма пулӑшать. Хальхинче те акӑ утӑм хыҫҫӑн утӑм туса ҫӗршыв шайӗнче ҫӗнтерме пултарнӑ. Чӑн малтанах хула шайӗнче конкурс пулчӗ. Ҫак конкурса хутшӑнма ӗҫтешсем питӗ хавхалантарчӗҫ. Оксана Разина, санран пулать, эсӗ пултаратӑн терӗҫ. Мана шанаҫҫӗ пулсан, манӑн ҫав шанӑҫа кӑлармалла тетӗп те хутшӑнтӑм. Чӑнах та, ҫемье пулӑшнипе, атте-анне пилленипе, ӗҫтешсем пулӑшнипе хулари конкурсра эпӗ пӗрремӗш вырӑна тухрӑм. Вара республика шайӗнче хутшӑнмалла пулчӗ. Кунта вара явап тата та пысӑкрах, мӗншӗн тесен эпӗ хама кӑна кӑтартмастӑп, хамӑн шкула кӑна кӑтартмастӑп, эпӗ кунта республика шайӗнче пирӗн хулана кӑтартатӑп. Апла пулсан яваплӑх пысӑк тата та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Республика шайӗнчи тапхӑрта Оксана Разиновнӑшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Тӑван чӗлхе вӗрентекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри мастер-класӗ раштав уйӑхӗнче Мускавра пулнӑ. Ҫӗршыври чи маттур 36 педагога тӗп тапхӑра чӗнсе илнӗ. Гран-прие шӑпах Оксана Ильина ҫӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал сумлӑ ҫӗнтерӳ, паллах, хавхалантарать. Анчах учительшӗн тем тесен те чи пахи – ачасем унӑн урокӗсем чӑннипех те кирлӗ пулнине ӑнланса илни. Тӑван чӑваш чӗлхи урокӗсем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Кашни урок хӑйне май интереслӗ иртет. Уроксенче эпир чӑвашла калаҫатпӑр, юмахсем вулатпӑр, текстсем йӗркелетпӗр, тӗрлӗ ҫулҫӳреве каятпӑр. Чӑваш чӗлхи мана килӗшет. Ку чӗлхе пирӗн асаттепе асаннесен чӗлхи. Ялта эпӗ вӗсемпе чӑвашла калаҫатӑп. Аннепе, аттепе те килте чӑвашла калаҫатӑп. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлта ташшишӗн. Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Тӑван чӗлхе урокӗсене урӑх уроксем те килеҫҫӗ: математика, тӑван тавралӑх, ӳнер, юрӑ, физкультура. Эпир чӑвашла юрлатпӑр, сӑвӑсем вулатпӑр, шутлатпӑр, ӳкеретпӗр. Ытти халӑхсемпе вӗсен культурипе паллашатпӑр, вӑйӑсем вылятпӑр. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пулатӑп ик ӑслах. Оксана Ильина уроксем хыҫҫӑн юлса чӑваш чӗлхи вӗренес текенсем валли ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме яланах хавас. Ҫакнашкал кружоксенче вӗсем юрлаҫҫӗ, кӗске сценкӑсенче выляҫҫӗ. Хальхинче, сӑмахран, ҫарӑк юмах лартрӗҫ. Мӑнук кичченчӗ йыттине. Йытӑ, кил-ха пулӑшма. Туртрӗҫ-туртрӗҫ, туртса кӑлараймарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти учителӗн ҫитӗнӗвӗсем татах та пур. Республика шайӗнче, регионсем хушшинчи конкурссенче вӑл пӗрре мар мала тухнӑ. Ачасемпе те фестивальсене хутшӑнать. Тата, паллах, чӑваш чӗлхине ҫитӗнекен ӑру хушшинче татах анлӑрах сарас шухӑш-тӗллевпе пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Паян кӑрлачӑн 18-мӗшӗ Кӑшарни сочельникӗ. Вӑл православи тӗнчинчи чи сумлӑ уявсенчен пӗрне хатӗрленмелли кун шутланать. Республикӑри чиркӳсемпе мӑнастирсенче паян службӑсем иртеҫҫӗ, туршывӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна ирхине выҫӑ хырӑмла пӗрер кашӑк сыпма сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кӗл туса тасатнӑ шывпа кил-ҫурта сирпӗтсе тухаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе паян ҫӗрле чылайӑшӗ нимӗнле ҫанталӑка пӑхмасӑр вакра чӳкӗнет. Ҫакӑ ҫирӗп сывлӑх кӳрессе, ҫылӑхсенчен тасатасса ӗненеҫҫӗ. Ҫанталӑка сӑнакансемшӗн те паянхи кун пӗлтерӗшлӗ. Енчен те ҫӗрле ҫӑлтӑрсем хытӑ ҫутатсан ҫӑкӑр ӑнса пулӗ теҫҫӗ. Ҫил-тӑман алхассан ҫӑварни кунӗнче те ҫавӑн пек ҫанталӑк пулать. Кӑнтӑртан вӑйлӑ ҫилсем вӗрсен ҫулла аслати нумай авӑтать. Паян мӗнле ҫанталӑк пулассине Александр Осипов пӗлет. Халӗ ӑна сӑмах эпӗ вара сывпуллашатӑп. Ыран 9 сехетре эфирта тӗл пуличчен.